Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor. Meih mbuo cuotv seix daaih m'daaih Janx, dongh Yiutai Mienh heuc maiv jiex gatv nyei leiz nyei mienh. Yiutai Mienh heuc ganh zoux jiex gatv nyei leiz nyei mienh. Naaiv gorngv zuqc mienh hnangv haaix nor zoux bun ganh nyei sin. Oix zuqc jangx jienv, wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic, bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh, weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv, Yiutai Mienh caux Janx, duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx gong-zoh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv, gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiez daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, Giduc bun i bung horpc hnyouv. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang 11 mingh taux 22 yiemc. Naaiv se yietc buonc yiem Baulo nyei fienx juix taux E^fe^so Zingh jiu-baang, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic dorh bun i bung mienh horpc hnyouv, se Yiutai Mienh caux Janx. Maiv daan mbuoqc naaic, yaac gorngv taux jiex Ziouv Yesu Giduc bun Yiutai Mienh caux Janx duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo ziangh jienv naaiv gitv lungh ndiev, yaac hnangv dongh zinh ndaangc Baulo ziangh wuov gitv lungh ndiev nyei. Mbuo maaih mueic jieqv nyei hnyouv, mbuo maaih fi-saaix nyei hnyouv, mbuo maaih nzorng mienh nyei hnyouv, mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Weic naaiv, yiem mbuo baamh mienh, naaiv guoqv caux wuov guoqv, fai naaiv fingx caux wuov fingx, yiem mbuo mbu'ndongx maaih zuonx fai maaih laatc nqaeqv jienv. Se gorngv mbuo mangc gauh fatv deix, yiem mbuo biauv zong hmuangv doic fai yiem mbuo juangc jiu-baang doic, mbuo zungv maaih naaiv nyungc zuonx, maaih naaiv nyungc laatc daaih nqaeqv jienv mbuo laanh caux laanh, zoux bun mbuo laanh maiv bieqc hnyouv laanh, laanh maiv bungx hnyouv laanh. Meih gorngv yie, yie gorngv meih. Meih nzorng yie, yie nouz meih. Meih mbungh yie, yie mbungh meih. Zoux bun mbuo gunv zoux gunv leih go doic. Maiv daan mbuo caux baamh mienh hnangv, mbuo caux Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv naaic. Maaih zuonx, maaih laatc, maaih win-wangv daaih nqaeqv jienv mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem Baulo wuov gitv lungh ndiev, Yiutai Mienh caux Janx yaac fih hnangv nyei maaih zuonx, maaih laatc, maaih win-wangv daaih nqaeqv jienv. Yiutai Mienh funx ninh mbuo ganh guai, ninh mbuo ganh maaih cong-mengh, ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, liuz mangc piex ga'nyiec fingx-fingx Janx. Buatc fingx-fingx Janx se benx laih hlopv nyei mienh, weic zuqc maiv jiex gatv nyei leiz. Weic naaiv, Baulo dorh yietc nyungc kuv fienx daaih zunh mbuox zuangx mienh gorngv, jiex Ziouv Yesu Giduc haih zoux bun i bung horpc hnyouv daaih. Naaiv Ziouv nyei waac maiv daan kungx bun taux dongh zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, yaac fih hnangv nyei bun taux ih zanc mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv Yesu Giduc haih bun mbuo i bung horpc hnyouv daaih, maiv gunv mbuo yiem biauv zong hmuangv doic, fai mbuo yiem jiu-baang, fai yiem laangz zong doic, fai naaiv fingx caux wuov fingx, gauh jangv jiex se yiem naaiv guoqv caux wuov guoqv, yiem Ziouv Yesu Giduc haih bun mbuo horpc hnyouv nyei. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, mangc gaax Ziouv Yesu Giduc hnangv haaix haih bun i bung horpc hnyouv daaih. Da'yietv, se Giduc longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ziouv nyei waac yiem 14 yiemc caux 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic bun i bung horpc hnyouv daaih. Hnamv nyei mienh muoz, Ziouv Yesu maiv daan kungx zunh baengh orn nyei kuv fienx hnangv. Ziouv ganh zoux mbuo norm-norm guoqv, fingx-fingx mienh, dauh dauh mienh nyei baengh orn nyei gorn. Dongh nyungc-nyungc zuonx, nyungc-nyungc laatc, nyungc-nyungc win-wangv haih nqaeqv jienv mbuo baamh mienh, duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mborqv mbaang, mborqv baaic, zoux bun mbuo i bung haih horpc hnyouv daaih. Weic naaiv, se gorngv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, mbuo za'gengh maaih Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv, mbuo ziouc maiv maaih zuonx, maiv maaih laatc, maiv maaih win-wangv daaih nqaeqv jienv mbuo baamh mienh caux baamh mienh, yaac maiv haih nqaeqv jienv mbuo ganh caux Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, mborqv baac nyungc-nyungc laatc, nyungc-nyungc win-wangv, dongh haih weih jienv mbuo, bun mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh mi'aqv. Bun mbuo yietc zungv mienh maanh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem njiec haaix fingx, yiem njiec haaix nzangc mienh, haaix yiemc mienh yaac baac, mbuo yietc zungv duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnamv nyei mienh muoz aac, weic naaiv, tov maiv dungx aengx witv zuonx, maiv dungx aengx ceix laatc daaih nqaeqv jienv mbuo ganh, aengx yietc nzunc wuonx jienv mbuo, bun mbuo aengx maaih nzorng mienh, nouz mienh, daanh mienh, mangc piex mienh, la'guaih gouv jienv laaic mienh, fai lorz ziex nyungc jauv daaih hoic ganh nyei sin, buov in, hopv diuv, ndouv zinh, buangh liouh nyei jauv, fai maaih ceng-hlo nyei jauv. Giduc bungx nqoi mbuo mi'aqv. Giduc weic mbuo mborqv baac dongh naaiv deix yietc zungv laatc mi'aqv. Se gorngv mbuo ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, aengx witv zuonx, aengx ceix naaiv nyungc laatc daaih weih jienv mbuo nor, mbuo aengx yietc nzunc zuqc leih go mbuo nyei hmuangv doic, leih go mbuo nyei gorx-youz dorc-nziex, leih go Ziouv nyei jiu-baang. Gauh hlo jiex se mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, leih go Ziouv nyei njoux en. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv nyei waac kuinx mbuo, Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqen jienv bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic, bun i bung horpc hnyouv daaih. Hnangv naaic, ih zanc mbuo duqv Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo, bun mbuo duqv kaux Ziouv Yesu Giduc benx yietc dauh siang-mienh. Weic naaiv, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv gunv jienv dongh Ziouv bun nyei zingh nyeic daaih, bun mbuo laanh caux laanh horpc fim dongh eix, duqv laanh caux laanh horpc hnyouv. Naaiv se maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh zoux nyei gong, se yiem Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong jiex ziepc nzaangc jaax. Yiem da'yietv ginc, mbuo juangc jienv gorngv taux Ziouv Yesu Giduc longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqen jienv bun mbuo i bung maaih win-wangv nyei laatc. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv da'nyeic ginc, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo benx yietc dauh siang-mienh. Ziouv nyei waac yiem 15 yiemc 16 yiemc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic, bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Siang-mienh naaiv joux waac eix leiz se gorngv taux zuangx jiu-baang, dongh yietc zungv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, maiv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung, dongh duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh daaih nyei mienh, ziouc za'gengh benx siang-mienh fai siang-zeix daaih nyei mienh, hnangv Ziouv nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc gorngv, Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv Yesu zoux nyei gong jiex ziepc nzaangc jaax, maiv daan mborqv baaic dongh mbuo mienh caux mienh maaih win nyei laatc hnangv, yaac aengx mborqv baaic dongh mbuo caux baamh mienh maaih win nyei laatc. Weic naaiv, Ziouv Yesu daaih taux dorh zien baengh orn bun mbuo, bun mbuo baamh mienh caux baamh mienh horpc hnyouv, yaac bun mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Yesu tengx mbuo mborqv baaic dongh nqaeqv jienv mbuo baamh mienh caux baamh mienh nyei laatc, yaac fih hnangv nyei mborqv baaic dongh mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh nqaeqv jienv nyei laatc. Ziouv bungx nqoi mbuo, oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo duqv maaih siang-ziangh maengc, siang-nyungc zeiv. Oix bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, maaih hnyouv suonc, haih gunv duqv mbuo ganh. Naaiv se siang-nyungc zeiv dongh Ziouv oix yiem yietc dauh duqv siang-zeix jiez daaih nyei mienh. Mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv benx Ziouv Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Weic naaiv, maiv gunv yiem njiec jiu-baang, fin-saeng fai jiu-baang mienh gox, fai mbuo yietc zungv dongh zueiz muangx nyei jiu-baang mienh, mbuo dauh dauh benx longc jienv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv Yesu Giduc longc ninh ganh nyei sin maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, yaac longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc dongh nqenx jienv mbuo i bung laanh caux laanh maaih win nyei laatc, bun mbuo i bung kaux ninh daaih gapv jienv duqv benx siang-mienh. Weic naaiv, tov mbuo maiv dungx laanh nqemh laanh, laanh daanh laanh, fai gorngv meih gauh longc jienv yie, fai yie gauh longc jienv meih. Maiv gunv maaih deix gauh butv zoih, maaih deix gauh jomc, maaih deix kauv hoqc nyei jauv gauh hlang, maaih deix kauv hoqc nyei jauv aengx gauh aiv deix. Yiem Ziouv Yesu Giduc mbuo benx gorx-youz, mbuo benx hmuangv doic, mbuo benx juangc ziex muoz mienh. Weic naaiv, mbuo juangc yietc norm Ziouv Yesu Giduc nyei sin, fai mbuo duqv benx juangc yietc norm Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv se yietc norm dorngx, maiv zeiz bun mbuo nziang mangc fai funx mangc, gouv mangc, mangc gaax yie gauh guai meih fai meih gauh guai yie, yie gauh longc jienv meih fai meih gauh longc jienv yie. Daaux nzuonx, juangc duqv benx Ziouv Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, fai duqv benx Ziouv nyei jiu-baang, se yietc norm dorngx dorh mbuo gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yietc Ziouv hnamv mbuo caux mbuo dongh yiem, maiv gunv meih yiem haaix ndau. Yietc Ziouv ceix fuqv meih, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac mingh gorngv taux da'faam ginc. Ziouv Singx Lingh zoux bun mbuo dongh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv nyei waac yiem 18 mingh taux 22 yiemc. Weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv Yiutai Mienh caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx gong-zoh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv, gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh dau jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh, ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Ziouv Singx Lingh se hnangv hlaang nor, borqv jienv mbuo jiu-baang doic laanh caux laanh, ken mbuo daaih, kou jienv mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei domh en mbu'ndongx. Ndaangc jiex se kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh zoux gauh longc jienv jiex wuov norm la'bieiv, bun i bung horpc hnyouv daaih, se Yiutai Mienh caux Janx, duqv leiz mingh nitv fatv Tin-Hungh, dongh cing-nzengc, dongh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo doqc loz-ngaengc waac, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, duqv leiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh fai duqv leiz bieqc gauh cing-nzengc wuov qongx se domh sai mienh hnangv. Aengx maaih zuangx baeqc fingx yietc liuz maiv haih duqv mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih njang-laangc yaac dongh cing-nzengc nyei dorngx. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, jiex Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong jiex ziepc nzaangc jaax, bun mbuo ih jaax hnoi mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv mienh jangc fai mienh sieqv, lunx fai gox, bun mbuo duqv leiz mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, duqv buoqc zaangc Ziouv, duqv baaux nzung ceng Ziouv, duqv daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, kaux Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong, yaac kaux Ziouv Singx Lingh dorh mbuo daaih, bun mbuo maiv zeiz ga'nyiec fingx aqv, mv baac mbuo duqv benx yietc fingx, benx Ziouv nyei mienh. Bun mbuo maiv zeiz ga'nyiec kaeqv mienh aqv, mv baac duqv benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Weic naaiv, Ziouv Singx Lingh dorh mbuo bieqc daaih yiem jienv yietc norm biauv, duqv ceix yiem wuonv haic nyei gorn-ndoqv, se zuangx gong-zoh njaaux nyei leiz caux Tin-Hungh nyei zuangx gong-zoh liepc daaih nyei gorn-ndoqv, yaac aengx maaih wuonv haic nyei la'bieiv zoux gorn-ndoqv, se dongh Ziouv Yesu Giduc ganh. Weic naaiv, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv mbuoqc bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Mv zeiz longc mbuo ganh nyei apv eix fai mbuo ganh nyei hnyouv dorh mbuo, weic bun mbuo bieqc daaih gapv zunv juangc jienv ceix, maiv zeiz caeqv. Hnamv nyei mienh muoz, ih zanc mbuo baamh mienh caux baamh mienh yietc zungv maaih win nyei laatc. Ziouv Yesu Giduc longc ninh nyei hnamv mborqv mbaang mi'aqv. Liuz mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh maaih win nyei laatc, Ziouv Yesu Giduc yaac liouc ninh nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax mborqv mbaang mi'aqv. Dongh mbuo nyei loz-maengc, dongh maiv benx nyei maengc, dongh laih hlopv nyei maengc, Ziouv yaac nzaaux nzengc mbuo, fioux mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo bangc kaux ninh duqv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Weic naaiv, yiem Ziouv Yesu Giduc mbuo duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv sienx nyei mienh duqv maaih norm siang-mbuox fai benx yietc dauh siang-mienh, se benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Liuz Ziouv nyei hnamv aengx dorh mbuo bieqc daaih yiem jienv yietc norm siang-biauv, se benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, duqv ceix yiem wuonv haic nyei gorn-ndoqv, se Ziouv Yesu Giduc ganh. Bun mbuo yiem jienv siang-biauv, Ziouv liepc daaih nyei jiu-baang, bun mbuo duqv maaih siang-ziangh maengc, duqv maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem, zanc-zanc ziux goux yaac dorh jienv mbuo, bun mbuo aengx haih duqv mingh taux Zaangc Diex yiem nyei dorngx, se yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz, hnangv naaic, mbuo duqv Ziouv Yesu Giduc njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tov mbuo oix zuqc yietc hnoi yietc hnoi mingh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, jiex jienh doqc Ging-Sou, jienh mingh zoux leiz-baaix, jienh daux gaux, jienh baaux nzung ceng Ziouv. Maiv daan mbuo naaic, oix zuqc ziangh puix Giduc nyei kuv fienx. Ziangh puix Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih, dorh mbuo nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei yietc biauv zong mienh, yaac zangv wuonv nyungc-nyungc Ging-Sou njaaux nyei zien leiz, yaac zorqv Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbu'ndongx fim yiem mbuo nyei maengc, juangc jienv maaih buonc ceix jiu-baang, zangv Ziouv nyei jiu-baang cing-nzengc, horpc fim dongh eix, yaac zieqv duqv Ziouv Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem, oix dorh mbuo hnoi-hnoi zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, tov maiv dungx zoux bun Ziouv Singx Lingh nzauh, yaac maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douc oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv